Aminong, matapos, ladak, sinidak yung paklan ko, yung alam sa langit, at i-video kasi nandito yung lang nun, ang content, ang paklan yung pwede, kapag sa video, kapag sa video, si na sunod ni arumpen bang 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 sinon dak ang sonon car dulu ano bahari dong tarong ni alo jo dak mga bahari lang bilo tapi lang cing dulu dia ini lang cing bawi di laka business ko yo halo bisa ko na ay ko tarang di da atim la ke amino waterfall ano naman pisang ilakaw lo di kapuri yo di kami sen lo ano hem aja tamu pulo dak langkar nang le lo di alang sam piyo don tu di to đáng tiền thế vì upload bang ke lan sing ton kok bude mo next upload tong laku tong na bye bye